O Dduw ein tad a'n harglwydd, yr wyt ti yn aros yr un bob amser, ac nid yw dy ffyddlondem yn diffygio byth. Derchafwn ein calonau mewn mawl am dy gariad tuag ato ni, ac am niwyddau beunyddiol dy fendithion. Helpa ni i'th glodfori nid yn unig gan gwefusau, ond a bywydau wedi cysegru ti mewn ffydd a gwasanaeth. Amen. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes iawn i'r oedfa. Mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi eto o'r wythnos hon. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni a bendith ar ein gwasanaeth. Yr oedd rhyw ddyn o'r enw Lazarus yn wael. Yr oedd yn byw ym Methania, pentre Mair a'i chwaer Martha. Mair oedd y ferch a neiniodd yr arglwydd ag enaint, a sychu ei draed a'i gwallt. A'i brawd hi Lazarus oedd yn wael. Anfonodd y chwiorydd felly neges at Iesu, y mae dy gyfaill syr yma'n wael. Pan glywodd Iesu meddai, nid yw'r gweiledd hwn i fod yn anga i Lazarus, ond yn ogoniant i Dduw. Bydd yn gyfrwng i fab Duw gael ei ogoneddu drwyddo. Yn awr yr oedd Iesu'n caru Martha a'i chwaer a Lazarus. Ac wedi clywed i fod e'n wael, arhosodd ym ddau ddwyrnod yn y fan lle roedd.
Ac wedyn, dywedodd wrth I ddisgyblion, gadewch i ni fynd yn ôl I Jwdea. Rabi, medde'r disgyblion wrtho, gynner oedd yr Iddewon yn ceisio dylybyddio di. Sut y gallu di fynd yn ôl yno? Atebodd Iesu, ond nid oes 12 awr mewn diwrnod. Os yw rhywun yn cerdded yng ngolau dydd, nid yw'n baglu, oherwydd y mae'n gweld gole'r byd hwn. Ond os yw rhywun yn cerdded yn y nos, y mae'n baglu, am nad oes golau ganddo. Ar ôl dweud hyn, meddai wrthynt y mae ein cyfaill Lazarus yn huno, ond yr wyf yn mynd yno i'w ddeffro. Dywedodd y disgyblion wrtho, arglwydd, os yw'n huno, fe gaiff ei wella. Ond ati farwolaeth ef yr oedd Iesu wedi gyfeirio, a hwythen meddwl mae siarad am hun cwsg yr oedd. Felly dywedodd Iesu wrthynt yn blaen, y mae Lazarus wedi marw. Ac erech mwyn chi yr oedd yn falch nad oeddwn yno, mwyn I chi gredu. Ond gadewch I ni fynd eto. Pan gyrraeddodd yno, cafodd Iesu fod Lazarus isiws yn ei fedd ers 4 diwrnod. Pan glywodd Martha fod Iesu'n dod, aeth i'w gyfarfod, ond eisteddodd Mair yn y tŷ. Dywedodd Martha wrth Iesu, pe buase ti a maser, ni buase fy mrawd wedi marw. A hyd yn oed yn awr, mi wn y rhydd Duw I ti byth bynnag o fyny ganddo. Dywedodd Iesu wrthi, fe atgyfoda dy frawd. Mi wn, meddai Martha wrtho, a bydd yn atgyfodi yn yr atgyfodiad yr y dydd olaf. Dywedodd Iesu wrthi, my fi yw'r atgyfodiad ar bywyd. Pwy bynnag sy'n credu yno fi, iddo fe farw fe fydd byw. A phob un sy'n byw ac yn credu yno fi, ni bydd marw byth. A wyt ti'n credu hyn? Ydwyf arglwydd atebodd hithe. Yr wyf fi'n credu mai tydi yw'r Meseia mab Duw, yr un sy'n dod i'r byd. Wedi iddi ddweud hyn aeth ymaith a galw I chwaer Mair a dweud wrthi o'r neilltu, y mae'r athro wedi cyrraedd ac y mae am dy weld I. Pan glywodd Mair hyn, cododd ar frys a mynd ato. Nid oedd Iesu wedi dod I mewn i'r pentre eto, ond yr oedd yn dal yn y fan lle roedd Martha wedi gyfarfod. A phan ddaeth Mair i'r fan lle roedd Iesu a'i weld, syrthiodd wrth I draed ac meddai wrtho, pe buase ti a maser, ni buasai fy mrawd wedi marw. Wrth ei gweld hi'n wylo, a'r Iddewon oedd wedi dod gyda hi hwythen wylo, cynhyrfwyd ysbryd Iesu gan deimlad dwys. Ble chi di roi orwedd gofynodd? Ti'r di weld, syr, meddai'n wrtho. Torodd Iesu I wylo. Yna dywedodd yr Iddewon, gwelwch gymaint yr oedd yn I garu fe. Ond dywedodd rhai ohonynt, oni alle hwn a gorodd lygaid y dall, gadw'r dyn yma hefyd rhag marw. Smell
Ychydig flynyddoedd yn ôl ges i'r fraint a'r cyfle i ymweld â De Affrica. Mi roedd y gynhadledd arbennig yno, cynhadledd annibynwyr y byd. Ac ar y bore Sul geson ni gyfle i addoli yng Nghapel Ebenezer, Quills River, dafliad carreg o Stellenbosch yn Ne Affrica. Pan o'n i'n eistedd yn y capel y bore hwnnw, fe weles i arwydd yn crogi uwch ben drws cul yn rhan flaen y capel, ac ar yr arwydd yr oedd y geiriau Crying Room. Wel nawr te, beth oedd ystyr y geiriau hyn, Crying Room? Mae cynulleidfaoedd De Affrica ar y cyfan yn ymateb yn fwy llafar yn ystod i haddoliad cyhoeddus, tra bod ni, y Cymru, yn fwy'n mewnblyg ac yn fwy swyl falle pan ddawn fater o fynegi'n ffydd yn gyhoeddus. Ac fe feddyliais i am foment a bydde hon yn ystafell lle gallai pobl fynd iddi, pe bai'r ysbryd yn cyffwrdd gymaint a'u calonnau fel eu bod nhw'n teimlo'r emosiwn yn ormod iddynt, a bod angen lle ar nhw fynd i ymdywelu, mynd i'r Crying Room bydden nhw'n gwneud. Wedi'r cwbl, onid yw'r profiad o blygu'n ostyngedig o flaen y Duw sy'n greawdwr ac yn gynhaliwr ac yn achubydd a gwiredwr ac yn ddiddanydd ac yn eiriolwr yn medru bod yn brofiad sydd yn ein cyffwrdd ni ac yn tynnu ar danau'r galon. Ond, ofer fi'r ramanteiddio o'r sylweddoli nad yw Crying Room yn ddim byd mwy nac ystafell ar gyfer rhieni a'i babanod bach sy'n crio yn ystod y roedfa. Crio, colli dagre. Llefen bydden ni'n dweud adre, ond wy'n ymwybodol iawn bod llefen neu llefain yn golygu rhywbeth gwahanol mewn ardaloedd eraill o Gymru. Colli dagre wedwn ni am heddi de. Mae colli dagre'n broses naturiol a phwysig. Mae colli dagre'n rhyddhau'r tensiynau a'r emosiynau sydd wedi cronni oddi fewn i ni. Mae crio yn fodd o fynegu tristwch, mynegu poen, mynegu ofn, ond hefyd yn medru mynegu llawenydd. A mae'n siŵr gen i bod ni gyd wedi profi'r profiadau neu'r emosiynau hynny, ac wedi colli dagre pan mynd ni'n ofon, pan mynd ni mewn poen, pan mynd ni mewn tristwch, ond hefyd ein bod ni wedi colli dagre llawenydd. Mae manteision mawr i grio. Dyma ffordd naturiol y corff o ollwng emosiwn. Ond tybed a fagwyd rhai i beidio cholli dagre, ond yn hytrach i ddal y cwbl nôl, i ddal y cwbl tu mewn, brwydro i gadw'r gwir emosiwn yn gyfrinach. Wel, mae hyn yn gallu arwain at rwystro unigolyn rhag mynegu temliadau wrth dyfu'n hun. Un ymhlith nifer o ffactorau sy'n medru arwain at salwch meddwl heddi. Ddwy waith yn unig yn y Testament Newydd i ni clywed am Iesu Grist yn colli dagre. Y tro cynta oedd wrth fedd i ffrind annwyl Lazarus. Mae'r hanes yn yr 11 bennod ar 10 o Efengyl Ioan. Ac wrth weld Mair a Martha'n wylo oherwydd bod ei brawd wedi marw, fe gydiodd yr emosiwn yn Iesu Grist hefyd. Fe ddarllenes i'r hanes ar ei hyd ynghynt yn do. Ond ai dagre hiraeth a galar yn unig oedd i ddagre fe y diwrnod hwn. Onid oedd ychydig o ddicter yn perthyn i'w ddagre fe hefyd, a mi ddogredi nad oedd yr Iddewon wedi gwrando arno fe. Oedd Iesu'n gwybod i fod yn wynebu sefyllfa lle bydde gofyn iddo fe gyflawni gwyrth wrth gyfodi Lazarus o'r meirw. A fydde goblygiadau i'r weithred honno tybed. Oedd e'n gwybod yn ogystal bod awr i farwolaeth yntai yn dod e'n nes hefyd. Mae gydymdeimlad a Mair a Martha a'i ddagre wrth fedd ei ffrind mawr Lazarus yn ei bortreadu fe fel person dan deimlad ac yn brawf o'r teimladau cryfion a brofodd fel person o gig a gwaed fel chi a fi. Yr unig gyfeiriad arall at Iesu'n wylo neu'n colli dagre wedyn yn y Testament Newydd yw wrth iddo fe ymdeithio'n fuddugoliaethu sy'n fewn i ddinas Jerusalem. Mi roedd ei ddagre fe'n wahanol y tro hwn, a dyma'r hanes i chi o'r 4 bennod ar 15 o Efengyl Luc.
Wedi dweud hyn aeth ragddo ar ei ffordd i fyny Jerusalem gan gerdded ar y blaen. Pan gyrhaeddodd yn agos i Bethfage a Bethania ger y mynydd elwyr o lewydd, anfono 2 o'i ddisgyblion gan ddweud, ewch i'r pentre gyferbyn. Wrth i chi ddod i mewn iddo cewch yna ebol wedi rwymo, un nad oes neb wedi bod ar ei gefn eriod. Gollyngwch ef, a dewch ag ef yma. Ac os bydd rhywun yn gofyn i chi pam yr ydych yn ei ollwng, dywedwch fel hyn, y mae ar y milltir i angen. Aeth yr rhai anfonwyd a chael yr ebol fel roedd ef wedi dweud wrthynt. Pan oeddent yn gollwng yr ebol, meddai berchnogion wrthynt, pam yr ydych yn gollwng yr ebol? Atebasant weithiau, y mae ar y milltir i angen, y deithant ag ef at Iesu. Yna taflasant i mentyll ar yr ebol, a gosod Iesu ar ei gefn. Wrth iddo fynd yn ei flaen, yr oedd pobl yn teinu mentyll ar y ffordd. Pan oedd yn nesau at y ffordd sy'n disgyn o fynydd yr olewydd, dechreuodd holl dyrfau ddisgyblion yn ei llawenydd foli Duw ar llais uchel am yr holl wirthiau roeddent wedi gweld gan ddweud. Bendigedig yw'r un sy'n dod yn frenin yn erw'r arglwydd, yn y nef tangnefedd a gogoniant yn y goruchaf. Ac meddai'r rhai o'r Pharisead wrth y dyrfa, athro, cerydda dy ddisgyblion. Atebodd yntai, rwy'n dweud wrthych, os bydd yr haen yn tewi, bydd y cerrig yn gweiddi. Pan ddaeth yn agos a gweld y ddinas, wylodd drosti, gan ddweud, pe bai tithau y dydd hwn wedi adnabod ffordd tangnefedd, ond na, fe'i cuddiwyd rhag dylygaid. Oedd roedd hi ddaglen wahanol y tro hwn. Dagrau hiraeth a galar am gyflwr y ddinas oedd yr rhain. Fe welodd Iesu fod Jerusalem yn gwrthod ei ffordd ef, yn gwrthod ffordd heddwch, ac felly roedd Iesu'n rhagweld mai dinistyr a ddeiau yw'r rhan. Mae'r hanes hwn yn arbennig o drist. Jerusalem, y ddinas sanctaidd, dinas hedd, canolfan grefyddol Israel, a Iesu'n dod atynt i gynnig ffordd tangnefedd iddynt. Ond nid oeddent am ei weld e. Do'n nhw ddim eisiau ei weld e. Do'n nhw ddim eisiau gweld ei ffordd e chwaith. Wylodd Iesu, fe gollodd Iesu ddagrau uwchben y ddinas, a oedd ar fin i wrthod, ac hefyd ar fin i groeshoelio. Tybed ydy ni yn rhannu dagrau Iesu heddi. Dagrau galar dros ein cydddyn, a galar dros ein byd, oherwydd nad yw eto, gweitha'r ffaith ein bod ni'n cydnabod Iesu'n dywysog tangnefedd, nad yw'r byd eto wedi adnabod ffordd Iesu. Na fyddai'r cywilydd arno ni am golli dagrau. Yn wir, o edrych ar gyflwr ein byd, efallai y byddai'n byth da, pe bai ni'n ymweld â'r crying room yn amlach. Amen.
Gweddiwn. Ein tad yr hwnnwyd yn y nefoedd. Dyw a thad ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Edrych arno ni nawr o ddiw, wrth i ni ymdywelu gyda fron di mewn gweddi. Diolch i ti arglwydd am gyfle i ymdywelu, a hynny yng nghanol sŵn a rhythr bywyd. Diolch i ti arglwydd am dy bresenoldeb di yn ein plith ni, ac am gael bod yn ymwybodol wrth gwmni di, nid yn unig yn ystod y munudau hyn yn awr, ond bob amser. Diolch mai Duw wyt ti sydd yn agos ato ni, ac yn un sy'n gallu uniaethu hun a'n hamgylchiadau ni. Yn ddiw sydd yn llawenhau gyda ni ar adegau pan fydd na llawenydd yn llenwi'n bywydau ni. Ond yn ddiw hefyd sy'n gallu ymdeimlo a'n tristwch ni pan fydd na adegau anodd yn dod i'n rhan ni. Ac arglwydd mae bywyd yn llawn profiadau amrywiol. Mae'r llawen a'r llon a'r lleddf hefyd yn un gwead. Ond diolch arglwydd y fod ti yn bresennol yn y gwead hwnnw. I ni cofio arglwydd bod Iesu yn ystod i gyfnod ar y ddeiar hon wedi profi yr un emosiynau ac yn un i profi. Do fe brofodd e lawenydd, ond fe brofodd e unigrwydd hefyd, ac yn wir fel i ni wedi dysgu heddi iddo fe golli dagre. Dagre naturiol hiraeth a galar wrth ymyr bedd i gyfaill Lazarus, ond dagre hefyd dros ddinas Jerusalem, am nad oedd hi wedi deall ffordd tangnefedd. Arglwydd, i ni'n colli dagre hefyd, i ni'n colli dagre naturiol hiraeth a galar, a does dim cywilydd yn hynny o gwbl. Diolch arglwydd fod ti'n ddiw sy'n medru sychu'n dagre ni, ac bod yn gefen i ni ac yn gryfder i ni, pan fydd profiadau heriol bywyd yn dod i'n rhan ni. Ond arglwydd i ni hefyd yn colli dagre dros ein byd ni pan ni'n gweld cyflwr ein byd, a phan welwn ni am yr awydd sydd heddi am nerth a phwer, a'r ffyrdd y mae bobl yn ei cerdded mwyn ennill y nerth a'r pŵer hwnnw. I ni'n gweddio arglwydd am heddwch yn ein byd ni oherwydd mae cymaint o ryfel a gormes a thrais, gymaint o gamddealltwriaeth, gymaint o amharch. Arglwydd, helpa ni weld ein gilydd fel dy blant di. Helpa ni weld ein gilydd fel pobl sydd yn werthfawr iawn yn dolwg di. Ac nid fel rhyw swmp o esgyrn mewn gwisgo gnawd, nid fel rhyw glefyd ar groen y ddeiar yw'r ddynoliaeth, ond y blant di i ni gyd. Dyna pam arglwydd i ni'n colli dagre dros ein byd ni heddi, oherwydd i ni'n gweld bod y blant di yn cael ei camdrin o ganlyniad i ryfel ac anghyfiawnderau yn ein byd ni. Cofia'r byd o feddyg da, a helpa ni fod yn gyfryngau dy heddwch a dy dangnefedd di, ac i gerdded ffordd Iesu Grist, ffordd cyfiawnder, ffordd heddwch a thangnefedd, a ffordd myddeiant a ffordd gras. Clywen gweddi felly arglwydd a maddau i ni hefyd, bob bai a phechod yn derbyn di. Tyr gyda ni wrth i ni gamu fewn i'r wythnos newydd sydd bellach wedi gwawrio. Beth bynnag y byddwn ni'n gwneud yn ystod yr wythnos newydd hon, ble bynnag byddwn ni, beth bynnag bydd yn hamgylchiadau ni. I ni'n gwybod arglwydd nad oes rhaid i ni ofni'r un profiad, ond i ni gerdded yn dy gwmni di. Dilyned y gariad ni bobman felly, doed air atom ym mhob lle, dylanwada arnom drwy'r ysbryd glân ym mhob digwyddiad. Gofyn nhw'n hyn yn enw Iesu Grist ein harglwydd a'n gwaredwr. Yn dysgodd ni i weddio gyda'n gilydd trwy ddweud, ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef felly ar y ddeiar hefyd. Dero i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein diledion, fel y myddeiwn unna i'n diledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni'r rhag drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen.
Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni heddi. Tan y sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.